Labangso aphuthak ilitum sar pen tum ende itum arju dun un-e. Mo pen ta apor pu alam si ningjelo, lasi tovar keke kanghang damdelo, kekeng si hatletpo. Lasi lam jaiji aphrang, pini dak kachetong rong asar, rong asar kethe keding, dak sorkari gaonbura pen kechenglok, dak pi po phurun, riso nimso, akli bangpha, kadokave aphan lam jaiji aphrang, ilitum aphan, ning aklong pen, ilitum ahin pen, kachesong. Bluetooth disconnected. Kaprek bo. Kachesong akardom, lapen ning kangsam akardom, pajidik dode, ha kadokave aphan ta akardom. Si, neli amut pisi ningje nangkokpo jo, la minute 4, 5 angbong si patangji aphan si bor-i ponpo. Si don atum, chingpet na. Karbi Anglong aphurkimo pen chelangdam nang, monit aphai, kopuson ma chelangdam nang. Lake Karbi Anglong pulo, Karbi Anglong pulo tangte, itum a-Karbi lapen Inglong arat aphan si panongvet lo ke di, klardak lo mati di, lasi itum Anglong lo. Teron hem abiri pulo tangte Teron hem abiri lo ke di. Ingkai chen lo, klardak lo ke di. Hala dak ke komane Terang Bikro atum kehem si kimunde lo ke mati. Abiri toriap lo. Non ilitum a-Karbi Anglong pu tribal area Inglong arat atum alongri pu ingkai chen aphi anta non ke hong pen kevang akona mana atum sita ke hem ri nangchikim het lo. Kechokche thektik lo ke di. Laso abiri ilitum kachingpai, pini itum phridak si bang aphan nangkilut jam. Aning hang aling si kevang ret, aning hang aling si longle nangpenam ret, aning hang aling si dak gari motor kevek, ithi pulat business ta paklem varet lo. La-an itum ingpudang amat pilo nangkeman abang ke neli than thitpo. Ningkan 1951 aningkan 1951 halaso ahut ke monit aphai ke pharo angbong, pharo angbong itum monit chelakhan lo pulo tangte halaso ahut ke bang kona mana keche kebe atum ke bang phlivet lang. Pharo angbong de. Pharo angbong pen bang pharo aso keche kebe atum ke bang phlivet lang halaso ahut ke. Anke 2011 aningkan an abang ke pharo angbong pen ilitum amonit atum ke, Karbi atum ke bang 44 nangsuntuk lo. Aphai nangsuntuk lo. Anke achitim anta leledet lo budi. Achitim anta leledet lo. Ante elomso aphan kadokave ta munthi sinang. Laso ateng si bang hong pen kevang amonit atum aphan dak nangpilut jam, longle phelang ta penam varet. Piso sumi ta daksi enpo, daksi longle phelang kadokave puchiripo. Sakori, goreng awas ta daksi klempo pulo tangte kopilo manpo ante. Non ningkan 23 aphi. Laso ateng si dambom pulote kosonlo manpo ke. Pharo angbong pen ilitum amonit atum bang 20 ta do-i ma ave ma. Chimunthi sinang ke. Pharo angbong si ilitum si bang 20 vet lo pulo tangte arangso si ke-otlo bong ke. Abi ke bang si otlo ke di. Kopilo bilang ilitum son lapuson apor ahut ke. Lasi halaso apor nangkeleji aphan ke jok lake, inghongno lo lake. Arnivang si kekonlo ilitum along lake, arnivang si kekonlo. Ilitum amonit ta arnivang si kejumlo. Aphi ong lason onglo. Lasi non abang ke akaprek thangta chininelo. Pirthe jonghe le lam lun chethan thomkep sita non ke ethe vetlo itum kachini ke. Karbi Anglong arlo pen bang kona mana aso keche kebe parok aso amen ingthan nangpo. Di? Lake ningje vet nangpo adon tin abangphutin. Ahokpet chethanlo pulo tangte song alam chipupe pin, dhormo alam chipupe pin, itum keduk keplang chepetinte pin pensi kadokave ta chedon sar si la, laso la ethe ke chekroi sar, chedon sar si ningje thip nang. La chunder aphi ke chipetin abang lam do-i dei. Bang jok le kachari anghoi along ini damtang ta ilitum amonit pu kente. Than era aphi ke lake di. Hala ke sungsi. Ta kechengsi abang ke ilitum kadokave akesung la chipemedet nangle. Lapu ke nangli keng kachinglok ruplo. Nangli keng kachinglok ruplo, damon epinlo. Lapu abang ke ihina abang ke chipru dokoklo. Chipru si kapame paphrang-i ma pu nangli keng kachinglok rup abang si chelang paphrang-i ma. Pu alam non ke jo. Di? Oh, chinglok rup abang si itum paphrang nangpo. Lasi non ilitum keklem aphrang nangji abang ke hala edet elongri kevirang. Bang kona mana atum nangdohet nangkechohet, cherai-et abangsi hala abangsi chepejok nangji ilitum. Lasi kadokave nangchiningrilo. Ilitum kadokave ta lam pe-ong-e pin pen, pu arvi ar-e thang mathathe pin pen la ethe ke chedon sar, chekroi sar nangpo. Lale chedon thekthelang, lale chekroi thekthelang pulo tangte anparke mo arnisi apor nangleji. Ilitum chesong sita bor-i sita jong hele klem thongkep, chipiduk thongkep sita itum un-elo pu arni nangleji. Laso arni nangleji. Ningkan akangthim inut lo charli oso. Ningkan akangthim ke alo ingpur ak-e penap esat langlo pu ningve chelang parete la un-e ma la. Un-elo lake. Lasi non helo. Non ilitum along apor dolang, non ilitum along jakong ta dolang. Nangkejaponji atum ta dolang. Apran pen ma, avi pen ma, aphik pen ma. Seta laso kemang kapaplengji aphan ke, kapalarji aphan anta aning kehang atum dolang non. Ilitum angbong dolang. Pulotangte lapu-an anam ketuji atum ta dolang pulotangte aning kepatheji atum ta do ke non ilitum along jo. Non pinde chetongpet. Dei, chetongpetlo. Ining kechipethe seroiji aphan, ining kachirung seroiji aphan itum dak ta chetongpetlo. Unpo, chokpo. Lasi kamatha kaiketa akeme nangpo positive po. Kaiketa kechokji, keplengji, kemeji. La aphansi matha nangpo. Chokchedetji pu, un-edetji pu. Koson lake pu labang chokchelo. Lasi don atum rap atum, non laso akachesong along kapaplengji, paplengple ke lake ilitum aridengsi do. Ilitum aridengsi do pu athe abang lahelo. Itum ningje hai ma haihe ma. Itum chedonji ma chedonde ma, chekroiji ma chekroithe ma. Lahelo. Lapen dak neli ethera niji ingtung. Kejapon atum ta japon pame nangji lapen kacherap atum ta cherapon pame nangji. La pulotangte hala motor kevek thenglo. Kevek abang ta vek thek pame nangji lapen kachethadun abang ta chetha thek pame nangji. Hala kevek abang thek chor man kachetha abang ta chetha vek thek pu. Alen parlo lote lake so motor sui phak tahai ke dei. Oh. Lapen hala kachetha abang le thek seta kevek abang thekthe pu tangte lata suipo. Lasi kachetha abang ta thek nangji, kevek abang ta thek nangji. Lasi ilitum kadokave ta matha pame nang. Nelitum seta matha pame nangpo lapen nangcherap nangchetudun atum ta matha pame nangpo. Itum kadokave ta matha rappet nangpo, matha pame rappet nangpo. Lahelo. Lasi apor ta lam kethan neli pading ong tung lang don atum rap atum seta.